Dan ketika kita sudah memberikan mereka cinta, maka mereka akan memberikan kita bahagia. Malah hujan. Nggih, Pak. Nggih, mohon maaf mengganggu waktunya sebentar, Pak. Jenengan lagi di mana ini, Pak? Ini saya dengan para petani di Temanggung. Oh, lagi di Temanggung. Maaf, nggih. Ini saya ada sedikit keluhan, Pak. Mau tanya kalau obat ngorok untuk ayam itu apa ya, Pak? Yang alternatif saja kalau ada. Bawang putih, Bawang putih. betul. Bawang putih atau bawang merah? Sebentar, bawang putih, bawang merah. Bawang putih, benar, bawang putih. Bawang putih. Oh, nggih, Pak, nggih. Terima kasih. Iya, oke. Terima kasih, makasih, makasih. Ternyata bawang putih. Tapi kan aku kayak bawang putih campur madu. Lho apa ya kira-kira? Ojo-ojo kancaku berak kapur kayak malahan. Kita sekarang sedang berada di dalam kandangnya Lady Amerspison yang dewasa. Yang mana ayam Lady Amerspison ini adalah ayam pegar yang berasal dari pegunungan Tibet, China, yang memiliki ukuran tubuh lebih gede dibandingkan dengan Golden Pigeon ataupun Yellow Pigeon. Golden Pigeon ataupun Yellow Pigeon ini masih satu keluarga Phasianidae juga dari bangsa Physolopus yang memiliki corak warna yang cukup elegan dan menawan. Di kalangan penghobi ayam hias, ayam tersebut masih jadi primadona karena tingkat populasinya yang cukup langka ya, dikarenakan tingkat produktivitasnya cukup rendah. Di musim pancaroba seperti sekarang ini, banyak para penangkar atau penghobi ayam hias yang mempunyai keluhan bahwa peliharaan mereka itu pada mengalami sakit di bagian pernapasan yang menyebabkan ayam tersebut banyak yang mengalami ngorok. Ketika peralihan musim dari hujan ke panas ataupun sebaliknya, bila mana ayam kondisi tubuhnya atau ketahanan tubuhnya kurang memadai atau kurang maksimal, banyak ayam yang mengalami tingkat sakit. Misalnya sering terjadi sakit yang dikarenakan bakteri. Penyakit yang sering dialami para peternak di musim pancaroba seperti sekarang ini, seperti misalnya CRD, Coryza, Snot, pilek, seperti itu. Apabila ada yang terkena penyakit, ada yang terkena penyakit, segera pisahkan atau karantina di dalam suhu yang hangat, di dalam suhu ruangan. Langkah awal biasanya kalau saya sendiri, saya kasih obat-obatan yang herbal yang ada di dapur, misalnya bawang kita geprek, kita kasihkan pagi, sore, sampai ayam tersebut benar-benar sudah merasa sembuh. Penyebaran penyakit CRD atau Coryza bisa melalui air minum ataupun lewat pakan di dalam satu kandang. Banyak sekali obat-obatan yang beredar ataupun antibiotik yang beredar di toko-toko pakan, biasanya juga ada, ataupun di pet shop, poultry shop, seperti itu juga ada. Banyak merek dagang yang menjual obat-obatan tersebut. Jenengan bisa langsung bilang saja sama penjualnya. Atau kadang juga ketika ayam mengalami ngorok, saya biasanya kasih obat-obatan yang dari pabrikan. Baik itu obat yang bisa kita kasihkan melalui oral, melalui injek, ataupun lewat campuran air minum. Penyakit ngorok ini tidak memandang umur, nggak harus tua dan nggak harus muda, anak-anak pun kadang juga sering terkena penyakit tersebut. Oleh karenanya, selalu perhatikan sanitasi atau kebersihan kandang, pemberian pakan, serta sirkulasi udara yang cukup. Untuk anakan yang sudah berusia kurang lebihnya 6 bulan, mereka sudah tak taruh di dalam kandang umbaran, turun ke tanah.
pakan serta minum sama seperti biasanya, nggak berubah juga, masih berupa pur ayam. Terus sedikit saya kombinasi sama biji-bijian. Ini yang di sini kebetulan kandang pembesaran untuk yang jantan-jantannya. Baik, mungkin begitu dulu video singkat dari saya. Harapan saya semoga peliharaan atau hobi kita semuanya selalu dalam keadaan sehat, penuh ceria, mancal-mancal manja. Terima kasih. Assalamualaikum.